bana wetera ase mechango isikoga gwe yakwera ne chingaki abana bakorete ki abana baito bakogenda chisukuru nabantu bonsi mbare nganiti lakini bono nkara abantu bakogokera ringaneri mono kegima yagera bono nane nata kulisege tango te abanga bada abana baito bagenderete ko report chisukuru na abande ba report bara report bado bono nabo ntagete kulisege tanga ase biro biga bune biga abantu bagendera gusirana nayo uriyo gusirwa inyora wakangambia mono ase chinchera chinyinga ngana mwana uriyo gusirwa kagende skuru naye twara maskani ase gatagati yamate ngigose ndakwanerera rero wonkari gukwanira guse igotoko gosareria monaye igoro yeri ngana litaliare neryo egakogera ekero nkorigereria ase gitabu kia abakorinto yeri tangani ikomye bungo bya ya 30 na kemo niyo kwana nga gaki kamogo kora ingana rinde rionsi mokore aseki nga gaki komogo kora ingana rinde rionsi kora ase obonene bwa Nyasaye bono Biblia goteba aseki bunge kigia 31 nga gaki kamokoria gose mokonywa gose mogo kora ingana rinde rionsi kora ase obonene bwa Nyasaye inkinta gete gotewa iwanta gete komitia lingana likoro kwanga kamokonywa osemokoria amangana yuaberenta etiko ya vacancy make ngende aseringana ligotewa nga komogokora ingana rinde rionsi likore asobonene obwa Nyasaye ingana kiri iro nyarudonga keronko na koligeria sega tagati echi amate sorry na rolire nga amaberera ichoire mono ase gatakati yechi amate ase for the last 1 month yani asomo tienyo yo mokale guchikoera baka woikera iga korengana na research yana na akorie nyarudongo isikoga abuneringa amaberera arekanira ase gatakati yechi amate chirichibwata abana bakogende school ekerongo kwanira amaberera igo minete nga stress nebwatite mechimeke asa abana baguchia chiskuru gose mechimenge iskabu asa abana baguchi chiskuru nyarudongo manya gokumia ekera abana baitu baguchi iskuru etokogoka tu abatebikorombokia namba yende ya kabere ekera abana baitu bakoriro mokia baetira matemu ni gotokogoka mono twairiria ata twanyanya chimbori twabachi special treat abantu banyuchi soda iskoga abutu atebanya sa konyira abana baitu amatemu asokire buya ekera matemu agocha buya yani chiwaye chiabora twateba monene gwakorira mangana manene lakini bono egento kegwe kagianstwanke lingana ki ekero yakira abana bakwanda chiskuru abantu bagukwana mangana sana na ikaranza somo gobani yomo kunywa mache lituko lialengeria Jumaine imeyo mochioge tembe ikiaga sugugaiga ngategerere nchira abantu bakona kulia mangana enkora abatebinde nga abarari igotogoreta mangana out of deliberate study ayande wetera research togo kora iskoga gwo ayande wetera practical examples yani bintu ne binge to korora yagera twamanya ko koreta mangana no nyambusi bwao aye umurigere lione usoma tegera lione bono korengana na research na kora se wiki yaeta neringa enkarora abantu bakuria mangana sana mwako yo magakwana iga agotebanga na chandikire abana banchandire kuira chiskuru jahani ne migire na tekire rauniri bintu na bwate na kurira singinjo ichi school fees amo gakonda kama yakumukania kama tayiga mbobo kwana yakogera abana na masesenia namba yende ya kabere mbali korwa sa abana ko ba masesenia it's your responsibility yani nemeremo yao gose omwana we nabwate akiyaye yakorera ebuno mwibori oye na yoganiri gokora kikomosomia omokorere ebibyonzi so omwana nabwate right yaye it's a right bono nkara abantu bako kani mugako imono kigimango mugaka korensemo yao bono ekagera nkarengera ringaya narobona abeire agusionora chiamate chinyinge na amanyire ngamaberera na riskabwo gati abana bali baguchichi skuru abakungu na abasacha lakini rena ngo batebye ngamonyore ebinebisyo na ende no goseseni okonene gekogera masomo na yengenche nene ekera abana baitu bagweta bagenda chiskuru basome bache gwekonya bakonye egesaku nigo gekobe gento kiengenche nene mono kigima
ona nyarodongo na bonta ite gotebanga kero kende nayo yo mobo gwatware stress ase engakienga bune yiga ase ngincha abana nkoenda bare skuru bantu baitugo babwato ndabwata abana bakabane batano bande mbabwata abana bari bafostete yani bagotenenera buna chi guardian kwanyo bande gekogera bande ne chintakana abande mbali batabwati abako basira twanchire gosira nabonta gete ko batebya ngaremereria gekogera these are blessings naende ogwechanda na wechandira abana baitu is a right bona naringa otebanga mbali nayo mbali na kobe right yarakanire ngabana na baro baretire stress esinga nchoba maitenga ne right naende baro bakorire nsemo yabo yatebukanire ngabana babeira abasumbufu mono sanda isko gabo abana nigo bagakare kurama abayiburi abana mbatageti ko understand nare gotebanga omwana gwaitira amatemu nyasago seseni naende tori gosomera onde omokyo tari onda gokorera it's your life one gintoga ne iri gokora kaba understanding egento na rigere iri no research enke na akorera ase gatagati ye chiamate korwesa abana bali bakonda chiskuru keringa ki abana abange mba understand their family backgrounds you know understand your family background yani manye soko rulitangani manya esoko ru manye so iboire manya eki abayiboli bawo bakonyara gwa afford ne kibatari konyara gwa afford egere abantu batema koringe budget omwana okoringe budget no mwibiri okoringe budget yasobwamo amaberera niga gukanyika ase gatagati yechi amate muna bana narora abana bande barangiri uchi university chiare chiabo Pwani University abande bakagenda are chiabo Northeastern igora ari ase bakare koroka gusenga ki abana bakagenda chi university cheito all over the country lakini rende kwanyoro mwana aruetare mwana akatumira igora ari Garissa. That's where I meant umwana atumire Garissa from a humble family background umwibulyo motebe tato mwana one babo mwana one anchobadilisho ichekisi university anchanko ile Rongo University anchanko ile no nyamaseno asenko nyara ko ikeranga kalingale gekora kusipsingo chire yanje inja anchete kaigore kwerende bono koma gonyoro mwana akonagi abana bakanga abana bakaba iburi stress na bande mbare barabataigo kumya korengana mwana nyasa seseniri amateyo bono narode abayibuli abange babwate stress asengencha abana bande mbare banga kogenda kogenda ase abayibuli bafire tibagende lakini nabonta ite watebanga na ki egento gekoro understanding negento kinginchena na ase gatagati yechi amate lakini ne all in all kiro muntu nabwata bochora kwaye nenchera akweigwa buyekerara asegete namanyine yabande mbarenge determine dikogenda chi university bagenda mungu monanai abakwe lakini rena narenge watebanga na ki amaberera bone sekirete naga neiri gokanyeka ebe umwana na itabera na gosenanga bone gento keganeiri no moremba ase gatagati yechi amate abana bandastandi abayibori na abayibori bandastandi abana abayibori ntokora so kweminchera abana etari mangana abana nabasumbufu at times inkwanga bale kwaroranga gago chaya kwaroranga gakubeke sege sugunia ogosungia asotaganeirie lakini nare gosororanga abayibori mwengenta mweita egekogeranya sao toira abana baiga bune blessings bare togose yani baire toire buna gosese ni ase gatagati yechi amate mbata na utkobe kasi nainde gekogera na rigereria nkaro mwiburi yo mogote abanga nchoma itena bonda ite egekora na chire gotebyo mwana utata itiko understand yani karona nchibo besana ekero mwana agoteba atagete briefcase ya 15,000 a briefcase ya 15,000 na ande very digital na rago te bata gitino mobili okomote inga gaki kumbe budget ya nenko gorere briefcase ya 7,000 inkaro mwana kwemincho mwibuli kwemincha na batenga baralinkora akora tore nonya research to ma koleta mangana ya iga sembeo so nkaligere linkaro abuna stress era segatagati yechi amate na alinga gosora abana baito baba bakwe kumba bawe kanya baba bana bako yani bagusti bako genda ne limit yani bako menyera okonyora kuyamate yabo
tiga gotaka kwebeke kerengo keigoro mono taikunyara kurambali uso taikunyara goika gusaba ibuli babo bataikunyara goika soma genda bweringe osome kigima yekora nabatengu musacha guso muswati goko banyariso liomo wekanya wekumba kigima egere naye ankyo obyoke osobiyore seino inkintagete gokwanera buna bono abantu baita baiga bari isko gaiga abaya mogenda togusira abasani kero kene buna bono nonye no munya biashara bwe ngombe ekero nari gweta narora abantu bagotebanga rero chiombe go chiagwari gori mono ari chinse amo chia mugonge chiro ekera abantu bagotanga chiombe chiagure rigori na bwe maitenga chiombe nchigenda tokogwa magori bono asengenche mechiyende no dependent umontata itaoni akamori airero mwane skuru umontata itaoni ngoko airero mwane skuru umontata itaoni mbuli akoraki airero mwane skuru narengote angasa abantu n'abanyabiashara b'ecyombe nainuka moranje sira abantu baito tiga ko basekererio ko babona umanyete nga nyarebe bona n'ichinga kicyoko munyentereria eyeko gera tabwati mbele wala nyuma abananko genda bari skuru nare gosorora nganya sawo ko bekire asense meyu muno munyabiashara bw'ecyombe muno munyabiashara bw'echingoko muno munyabiashara bw'echimboli asenginje yo gosiro yo mino mo skenda sogo sekererio ko nene nayo muntu kagocha busibwa uchinga kichiga ubire moengerie motunge tia sekerengo tali asoko mosekereria oboro nigo bokwira na bwaro ko bwibi minto mwanya getinge omwana noyo bwa abantu bonsi to sekereri nyarebe geko giroma itenga tabwati alternative no mwana nko genda ali skuru igo bona abanyabiashara b'ecyombe mote abangarero nyarudongo gatonera abanyabiashara b'echingoko mote abanyarudongo gatonera lakini rabonaga nigo teba kene ngana ki yaro kanire nge cheche no gochecheria mbire isikagwo asa abantu ababakoni ebintu bono se bagonchoriri agera baira abane skuru tali mangana nenga kiego ikebinte byagwa magori lakini naye kogotebyo omonto ligoririe gento naye kali biranga naye kwale abandi bakorire cheche bakayasokira iskuri asansa bakagwati go omonto kolera bakagwati go omonto ogendo chikwengente geko gera the end of it kente kenge chita chit commit obligation yae minto mwanya getinge not only that no nyena marimo konia isko gabu none megondo go kondisia isko gabu ya tebe kanenge megondo bona bago kondisia igo bago sekereria abantu mono kegima ya sire ndugu yao tiga komo sekereria kera achire nga kondisio mugondo musira tambukere gekogera maite urutange karwa ere nga gumbu mbuyo rutero yo mina tambukere ono gakinya site gaba sese ni abantu ba minto nonye nebyumbe bali bakogende ebyumbe go kabesa abantu bono ngoteki bara advantage umuntu agende kiombe umanya gotebungu umanye tebone percentage yoko irani konyere 30% bono toye to baskotgada 50% apana interest tigeti gare ko beri konyore rororo onyore konyomo kabesia interest ere 30% tigeti gare ko 30% kende nkeyo gya chencha umuntu yo ko mwachi besa na dio staringa ga igo kwamo kabesia irepi kolende igo kwamo airani na interest yagara konye nera abana baye egera batambukire so yarorekanire abantu bane ngo teki bakara advantage ngabona abana ko bagukiskuru umuntu gako ngentuomi gwakianda giye ikomi ya nyarodongo bana narenge oteba ng'abantu basira nase gatagati ecyamate yakogera mwana tali omuntu na abana bato understand use understand abayibori babo biblia yateba ngaka mokora ingana rinde ryonsi morikore ase obonene bwa Nyasaye igo bono abana bage ba understand abayibuli da abayibuli ba understand abana babo munabona ekero ngenderete kona koligereria mangana make ai korwa isko gabo naro nabonta itegotebanga nonya nabayiga bagosiru bona bakorukwanga nabwo abanafunzi ekero moko genda bona skuru na inu make sure anga mwakoliro mukemono kigima egakogera ogotesika kwaretire obonyinyeri boniga abayibuli bagendete go train bagendete go struggle mono kigima yani wechana mono kigima asengencho yokororanga abana baito mwachire chiskuru egera mosome buya asa abana bali moko genda mugo join colleges chiko kwanga tertiary colleges no ntwa tertiary colleges ntwa tenechi university echine chi college chikoro kwa na hande na batebyange
egentekenana no mokia na determination yao bone sike yatebakanire ng'a bana baito nabo toko bechandera ase biro binga bune biga lakini omwana omanya kogenda bwesi kora mono kigima muna bono mwana bwe bangatari gosoma chiete itigecheche bwate gitabu soma aba mwana omoiseke manyango bugima bwo mwana omoiseke nigo bare very delicate bwate buya manya buno kwebeka tigana mangana sponsorship yarekanire ng'abana baita abaiseke abasbe sona ni yasa mangana yechiego chitaisaini usitabwati meaning kwanyoro mwana igakoria bona na ria otanga bona nanche tigandigie sponsor omonto gochikonga kanere renti omonto kongire saloni omonto kwenda komiona kora chinchara chianenge na gosibigu chinchara mbe chomeru chiri chintambe kegimegera ngwenere mwana we university omonto bona kwanyora ng'abana banga buna baga iseke be misuse risko gaiga and yet inka abayibori go bagakare kwemiga mwana gose ni go bemiga kororanga gwasoire school gento nkeri moibori batanyare ko kolera amangana yera bayaro kanire ng'abana bangi iskano nya babwechande rukogenda chi school mune chiga kwana bare nande beba bachaka kuria bako ba special treats umonda ite special treat isko gago monta korigyo monto partying yani okomoire party oyo komo treat korengana buna atagite ebinto binga bune bibya waste a lot of time namba ya kabere byaru ni obugima bwe students bona na banta ite gote abanga no nyina abana bangi minto mwanya gitinge baitirwe abande senje bare very innocent abande bare very ignorant bona bago swachi skuru abande bone bare yani egento kerike kwa anxiety bone bagwata anxiety nana mono kegima monta kumetinga ngaina nchena nyora atare manya kwanyora muntu bya swana niria sobugima boreso lavish yani obugima bwa igoro otaka komenyero obugima butali sobo abande benyora se egento muswali abatebanga wanajipata kwa mata bono inkinta itegote mwana mwise kontegera tabono go join university bono se tertiary college erende beke buno mwana mwiseke egekogera isikai binte birebobe ane muntu tako ngaina Kenya na ya moto menyete ba minto mwanya getinge omuntu kwanyora takeruo chi ebimosi nyete pibi muomere to ko ngaino ko beke box menya igatwa menyera kerio bwatere ranki mboche bokie menyera kerio moibori akoire ankyote akoba muna igoro yaringe minto mwanya getinge igo abana baito abaiseke itabote no tondi abana abaiseke yatebe kaninga na abana abamura itabote yatebe kaninga na abana abamura bagujo ni chiskuru wana abande babungu chibere batora chi sponsor wanyondo kwanyora igege tiringana iringina nyarodongo ngabona ne sponsor bainsense ya elire ebinto byabeire bobe minto mwanya getinge omwana igege tiringina yeta hanetingina ngoko bahata gitakoreki amugorere sausage yeri tuko okobata gitaba kungumbare isko gabutokoro kama koru basaliri abana babantu nabo montago takausari umwana bwo monto omwaberari umobeke box by the time ugocha gukore sukuru yatoka enda gorwale te osobugima bwa bwasalikire no ana mangana amashoga mangana amashoga na risko gabu oyo monto ndagotaka kugutumeka bobe agutaka atatuko gutumeka bobe kemobere asengencho naye wanchire kwe oni egero sabaiveri no I'm not saying abana bechi university abana bechi college ni mashoga lakini rena nabona ngote ngana ki obogi mamboro montaregi bomebeka sako stay within your reach itabote kalibike gobne byamo balera ngo bomusiatebete ankyombo koleki ankyomborabe naenderende kabo munyamokia ko gotumire skuru osome talio ndogo somera nigo gwesomera egeroche gwekonya ayebweka omonyene nakige kogera egetabu kerikia abakorinto yeri tanga ni 13 na yamo yate abanga kakika mukoria useka mukonywa osemo korengana rinde rionsi kora we asobona na bwa Nyasaye igonya na masomao soma asengincho yokumubaka Nyasaye tanga ni Nyasaye bosio eyekora nonya nabo omuchakana bwechisemi nokumumanya Nyasaye nabo Biblia kare gote abanamba yende manyanga igogo koromoki asengencho yogocha kwebeka buya ayebye ko monyene obuno bugima bwao korosia neba kogo soma aye manyanga Nyasaye nerore kipaumbele
koko lialie skuru manyoko likwa onga kikole koko nywalie skuru manyanga kyoko nywa kwa okole nande ni kyoko nywa ya tebe kaninga abana baitongwe sona ni barase binyugwa bigotindia binto buna marua abana abaiseke nabamura banywa marua batinda bakore binto bitabwenereti. Did you know drinking too much gose konywe bintu ebige biroro makes you loud and foolish you know ebintu binga bine biga ebiko okora kobo moliri na ende kwenyora katika mata basi bona minto Nyarudongo aserit koria rero gusebiro bya rero nabona arenga oteba ngayo ngorigererione mbia mona asinge njo twagenda ni naye imeyo muroberi bwechi amate inyora is all about back to school edition gose back to college edition amona recho mwo Nyarudongo imeyo muroberi bwechi amate Sunday edition bona tiganko ganeria maya naende ntebenga abana bakungu nabasacha rosyo morembe chinga kichiga abana bakwire bakwenda chiskuru egekogera amasomo namaya understand yo mugaka understand yo mongina nabantu bali na inu motata itikosomia abana minto mwanya getinge no koira ni ensemagega tari mangana tigenseira ne magega ko bwaye lakini aye ta koira ni buo magega gekogera mami na mambiende abantu bawocha kororanga what type of a family watiga magega enga kikwaro si amatere na amanyire ng'abakungu mbale bataite gosomia abana abasacha mbale bataite gosomia abana ko bana mbatagetigo mbali tayari gosomiwa na magoso sana abana soma na seme chiri abana bataite gosoma yareka nga abana bas bible bataite gosomi bana obusoko banane sana ekero musacho kuboka mami kwabo kere chwanga mungena kwabo kere chwanga kwabo keroro moni mona goita siasa chitu etundu bali goeta konya goita siasa etagwenereti ebioski goeta amandasi yotebererete ebintu mbira abantu bagoteberera biko batebereti no danga amandasi namabe kiregento ne kiyara kinya sekerengo minto mwanya getinge ngaigo sebwebe gete chinga kibune chiekera abantu bakwira abana school enda mwamu na yaresira sega takati yechi amate yakora yateba kanirenga enda mwamu ribero lyoko bagera na lyaro kanira sega takati yechi amate kera abana baitu bagosoma nabonta itegote banga ase bali mokoro enda mwamu mwara basa abana bali baitu bagosoma gose bafauli yochi university ne college na magosa manene sabanaye ankina ankinde satibeti ya ure gocha buwengia egekogera nyasaye tange tionde minto mwanya getinga tuganira ni amaya sega takati yechi amate kogaro kona korokogani kwa Nyasaye bono Nyarudongo na bana ringo te banga bye bye ekero to gutigana naye kurwa igase getaseni gya Voice of Victory inyora oyo tari onde okabeire bose bwao kurende amarietane Recho Odongo bye bye.